malie la le susuga ia Siva i Gavalesi ma lana pese na na ou faaule foi lana CD na pei ona out mai nei tua le CD na volume 12 po o le volume 12 na o lo o faauluina na CD ua fai mai o le Ola P ia pena foi ma le ma le isi pese na ua loka lou fatu ia ma le tele o isi pese na pei o le Ola P na faaulu ai ia ma le loka lou fatu i ai le pese na pei ona e faafofoga mai ai na faatoa alu atu le ka aku i le taimi nei afai na e fia maua sau CD ia o lo o i inei lava i Niu Sila susuga ia Sive Vaiga Walesi faafetai Fuluga lana page na i ai o le Sive Vaiga Walesi. Lea ua tulai mai le taimi ua 13 minute alu itula 11 i le aso nei le aso 26 nei o Me tausaga 2018 i le aso Toonai nei a matou nei i Niu Sila ia faapena foi mai ina i Australia ia ma le tatou atunuu pele o Samoa ia ma talitonu ia o ina i Amerika ia le mafuta mai si tamaitai lea o Tula Leapai mai talofa alofaaga from Missouri. Faafetai lava Tula Leapai le mafuta mai ina i Amerika i Missouri. Ia na o le aso nei o le aso 25 ia latou i le aso Faraile nei a latou. Ia masalo po o le taimi nei a latou le taimi nei po o le 12, 1, 2, 3, 4, po o se taimi o le 4 ia po o le 3 foi i le aoauli. Faatalofa atu ia latou o lo o mafuta mai luga o le tatou Samoa TV Talasi ma le tatou Samoa Radio Talaave. Malo lava le soifua, e i Sina Taualai, faafetai lava Sina Taualai le mafuta mai i luga o le Facebook Live. Faapena foi ma Tina Filipo Risati, o Feira, le tamaitai o Feira le fale le muamua lava mafuta mai, o Feira le fale tafilele, ia pena foi fale le aiga ma Saloa Taua Niko, ia le tamaitai o Tula Leapai, Siniva Tafalesua, ia ma latou uma lava e mafuta mai, faafetai lava le mafuta mai i luga o le tatou Facebook Live. Ia talitonu o lo atu foi i luga o le tatou polokalame i luga o le tatou website, faapena foi ma luga o le tatou Simple Radio app. Faafetai lava le mafuta mai i ina. Ia, a o le Aso Toonai lava ia, ia le vaavaai atu i fafo i pe afai na te fia silafia le tulaga o le tau i nei i Niu Sila lava ia, i nei Otara, i nofoaga o Samoa. Oka se manaia le sulu manaia o le la i nei Otara, i nei Aukilani. Manaia le sulu manaia o le la pe afai na te fia silafia, na te fia iloa. Ia, ai se taimi o latou e aumai ia tulaga i po o le a se tulaga i tatou tala o le tau i le aso. Ia, a o le vaavaai atu na i ai i le vaavaai atu i fafo i le faamalama lea. Oka oka e le manaia le sulu manaia o le la i nei Aukilani, i nei Otara, i nei Niu Sila. Ia faatalofa atu tamaitai ia Esther Foleni, na fai mai, "Hi KB." Te whakaalofa. Ia, o whai a oe ia, te whakaalofa au ia. Ia, le la atu susuga ia KB faatalofa ifo i le vaega le mafuta mai. Ka alofa lava le tatou atunuu. E leai se matou fuamoa nei. Ui, ui, o le, sorry, e? E leai se matou fuamoa. O vala i whangi le taeao, e leai se matou fuamoa, le fai ma se susu. Ia lea ua faainu lava le ki i le falaoa ma le susu, le faasusua. Ua leai se fuamoa, leai se susu. Ia, e leai se moi ai, me siana e maua le falaoa ma le ki a. Ia, e moi lava e le, e le manaia tele. Fai lava sina le manaia. Lea la e inu lava foi lele, e inu oona foi le ki. E leai se suka. O sa le matua tele na mea. Talofa atu mai ta molo matafeo na lo mafuta mai nai kalai si keke, faafetai lo mafuta mai. Ia, na, o le Aso Toonai nei, ia, pei ona silafia, ia, o le Aso Toonai nei, ia, e tele lava fuafuaga foi lele tele malolo ai tatou ma galuega, pei ona malolo mai molo latou ia. Na o faigaluega o ia nei aso. I faapena foi ma le toatele o i tatou, aemaise lava tatou nei Niu Sila, ia faapena foi ma Samoa, ia ma ia ma e foi le ma Australia, e pei o le Aso Toonai lava ia, ia pei o le aso na e malolo ai tatou e ma relax ai foi lele, aemaise lava tatou na faigaluega mai le Aso Gafua se paia le Aso Faraile. Ia ae toatele o i latou na ia o lo o faigaluega foi lenei taimi, ia e faatalofa atu ia latou, malo lava le onosai foi i feau ma tiute o lo o feagai outou. Oi, le alofa mai tamaitai o Tiula Leapai, lea ua 15 minute tea ai le itula e 6 le afiafi. O lea mo le atu alofaaga o lau mami ia oe, malo lava, faafetai lava, ia faalofa tele atu i le tinā o le tamaitai lea o Tilo Lepai, tamaitai ia Matalasi, ia lena o lo o mafuta mai i Missouri. Faafetai lava le mafuta mai. Alofa atu foi Tilo Lepai, faafetai lava le mafuta mai, alofa tele atu. Ia o la ua faatoa amata atu le tatou breakfast ma le tatou morning show nei taeao. Ia ua leva lava galu atu i luga o le tatou Simple Radio app. Ia faapena foi ma luga o le tatou website. A le faatoa alu atu i luga o le tatou Facebook Live. Ia ona o le tulaga lea i ai, ia e faifai lava ia maka foi nga boring ma uma o kama KP. Ia faapea mai loa la e faaoso atu ia matua le toe itula le toe ta 22 faatasi mai foi ia le tatou polokalame masani o aso Aso Toonai o le Mana o le Upu, ia mai le Manrasco Jet, pe a tali atu le aso Lua. A le taimi nei, e talofa atu foi le tamaitai o SFMI, fai mai it's 4:16 p.m. Ia na la iloa i, o na eseese taimi a Missouri, ia faapena foi ma taimi a ai foi le igoa o le vaega, i nai San Jose, San Jose, California. Ia la faatoa 16 minute e le itula e 4 i na i San Jose, a le 16 minute te ai le itula e 6 i nai Missouri. Fai lava singa eseese o taimi a, pe lua itula na e fai singa vave ai o Missouri, ia ae lua itula le ia San Jose. Ia la, fai mai la le tamaitai o le tala o le tau i na i San Jose, fai mai le tamaitai o Ese, it's cloudy and cold. Woohoo! O kai, fai mai, fai lava sina pua o te malulu. Fai mai la le Aso Faraile, o le Aso Faraile nei a latou, it's Friday, ia. Thank God it's Friday. Talofa atu, faafetai lava atu le pai le mafuta mai, pe na foi tamaitai molo, e a mai le tau i ngā Aukilani. Okay, le faatoa uma nei tau atu le tala o le tau i nei Aukilani. Sulu manaia le la i nei Aukilani. Ia, pe manaia lou lako mai tatou tala o le tau. Lea Aukilani, le faatoa mai 12 tikui le malulu o le ea taimi nei Aukilani. Ia, fai lava sina malulu. Ia, a o le aso atoa lava ia, ia matua, le aso atoa 15 degree. Ia, fai lava se tafasolosolo i tau mafanafana. Ia, ae sulu manaia le la. O le po ana nei, e 13, ia na e fai mai e timu na nei, ia ma le aso la taeao 16, ia e timu la le aso taeao fai mai partly sunny, a shower or two i le aso taeao. Ia, na tau na tau i Aukilani, ia pe ona tau faailoa atu, pe mo le manao mai le tamaitai na o e tamaitai o tamaitai o Molo. Molo, faafetai le mafuta mai, pa talofa foi ia Fua Lafaele, e mai talofa from Christchurch. Wait, o Fua Lafaele foi le mafuta mai na Christchurch foi, e fai. Ia o le tamaitai ia Ana Tele Pasi Fesalai a Fufai, malo brother. Faafetai lava le tamaitai o Ana Tele le mafuta mai, faafetai lava. Ma Tommy Mose Faamoe, talofa from Melbourne. Ia na, faafetai lava le mafuta mai. E, masalo e so la ku ia mai tatou talo le tau, po o le a le tulaga mai tatou talo le tau. A fe ai, fe ai, o fe ua ese aku kako kalo kau le sa ia. So la te mai tatou talo le tau, a mase lava si vaega ia lo mafuta mai. Ia e le lavea ai fua ese ia lo uma na tau mai ese le talatou talo le tau. A pei so la ka mai tatou talo le tau al vaega le mafuta mai e ai ia ka lai si keke a ia pena foi ma Missouri. A tou te latou le mafuta mai na ia o Kalaisikeke, Kalaisikeke sau. Ia le ua atu i Kalaisikeke, wei, fe fai asinga, le fai asinga fale tonu o le tau i nai Kalaisikeke o lo o vaai atu i ai. A le fai mai e matua puaoa lava Kalaisikeke ae 8 tikui le malulu o le ea taimi nei. A o le aso atoa 11, ia na e foliga mai na e puaoa lava, ia na e sulu laitiiti mai le la. O le po nei fai mai e 5, uhu, oka se malulu, ui, fe, kalofa. 5 tikui le malulu o le ea na nei ia i na i Kalaisikeke, ia ae timu, fai mai na e timu. Occasional rain early, ia ma le aso taeao, fai mai e 9 degree. Fai lava sina malulu Kalaisikeke le aso taeao. 9 degree, ana e tele foi na timu, ia ma tele foi na puaoa le aso taeao i na i Kalaisikeke. Sika koa koa mai Missouri, Missouri, fe Missouri. Ia pe sa o se pelanga Missouri. E le sau, e le sau Missouri, ia masalo kalo si o sa o Missouri le sau. A le ua sau le tatou tala o le tau i nai Missouri, ia sao a 20 minute ua tea le itula e 6 le afiafi i nai Missouri. Ia fai mai o nai manaia le vevela, 31 tikui sulu manaia le la i nai Missouri. O le po ana nei ia manatua le ua uma le ao, le ua 20 minute le itula e 6 la vaasolosolo atu na pogi sa. O le po ana nei 22 degree, partly cloudy, ma le aso taeao, 33 ia nai su vevela, vevela i nai Missouri. Pena foi ma le aso sa e 34, matua vevela lava Missouri. Ia na, pe se kala ngā le tulaga i le tatou tala o le tau i le vaega lea o lo o mafuta mai, ia, ia pei ona, ia, e i vaega lea o Julia Lepai, pena foi, ia, ma le tamaitai na o, na, manaia tele, ia, na 10 degree, ia, manatua, fai asiga vevela o Missouri, pena foi ma le vaega na e mafuta mai nai Kalaisikeke, ia, e i ai, ia, Molo, pena foi ma Lafaele, ia, o le tala ia, le tau ia, o le tala ia, le tau ia, i nai San Jose, i nai California, la fai mai, ia, ia, na e fai mai e malulu foi. Fesalai Afuvai, Tia Risati, Monty H. Suetena. Ala ko ia. Wala ua ka ua kula mai ngā. Whare rei o ainga. La me ke le fiafia ai. La me ke kaukala mai whapenga. Whai lo suafa, e sana maanga ia. Ia tau whai whaalongo male i tangata. Ma whai tua tanga loa whafetai le mafuta mai temrei. Ia lo kako i whai pese o le suga le a sive whainga walesi. Ia pei ona faatoa sau e tualang CD manaia lava lea. E pei ona. ona ou vaavaai atu i ai i le pese lea ka aku i le taimi nei. Oka oka e le manaia o lea pese a. Ina ko ka aku ko pese la, mo i latou uma na mafuta mai. O le pese la fai mai ua loka lou faku. E le toe talia oe. Po o le a lava le taimi e te sau ai, e le toe talia oe. Ona e matua leaga lau mea sa faia te au. Tio le pai, aso gafua le a sauni uma tagata i le aso malolo, aso tuugamau. Ui fefe, pe manaia Amerika lakou ia. E fai latou aso aso tuugamau. Ko mea na fai e Samoa le mea na, fai tatou aso tuugamau. Ia ma tatou aso foi lele o le aso o le sauniuni i le tuugamau. Pese la masunga siva ngā walesi la CD volume 12, na lua out mai nei tua. Pe afai o na tau saili sau CD manaia mo nei tausaga. Mai ua loka lou fatu. Alu ese mamau Aua e te te sau Se kia maua ia Maua foi le fiafia Ua lava ia lea Ua lava ia lea E kaulia le sorry e fai au Sua fatoa e sorry lea ua ou gawa A o taimi uma lava Se pepelo mai ai au Silia na e alu Ua loka lou fatu Ua lata foi lea Tu'u faapea Ua uma taua Ua le tui ai se avanoa Ave uma au mea Se gai fai ai au E le toe manaomia Se upolu fai mai o se isi tala Suga leai ua lava Ua lava ia lea E kaulia le sorry ai fai au Sua fatoa e sorry lea ua ou gawa A o taimi uma lava Se pepelo mai ai au Silia na e alu Ua loka lou fatu Ua lata foi lea Tu'u faapea Ua uma taua Ua le tui ai se avanoa Ua lava foi lea faapea Ua uma foi upu ae ke le kea Alu ma ave ke le togasea Fili lo'u laiva e tui sina mea E le vasau oo ae na o me pepelo Ua uma ka ua o ke le toe manatua Alu me vai aua toe foi mai O aku foki uma ma le mea le ua i ai Ua lava ngā aso ma ka nonofo ai Ka ua o malepe e ua pala i faifai E kaulia le sorry ai fai au Sua fatoa e sorry lea ua ou gawa A o taimi uma lava Se pepelo mai ai au Silia na e alu Ua loka lou fatu Ua lata foi lea Tu'u faapea Ua uma taua Ua le tui ai se avanoa Aso Maria na sunga na siva venga walesi ma CD fou na fatoa sau nei tua fai mai le pese na ua loka makua loka lou fatu o kau kai na pese mana. Ia afai na e fia maua sau CD, CD fou na le susuga ia Sive, ia na i ai le pese na le Ola P, na e faaulu i le Ola P, e pena foi ma le pese na lo i tonu ua loko lou fatu, aemaise a outou lea me ese le tou, e ese ma le tou a foi a, ia manatua tatou seiloga lava e maua faatoa tagi la ia mai. Ia. Ia, ke ale ua tootuli ifo i lalo, uma tangi tootuli ifo i lalo, a. Ia o makaga Gutu le taimi e tangi ai, a. Toka se makaga o Gutu. Ia o loimata latou ia pei o le maligi mai o timuga le tangi, te ua maua ai, a. Ia manatua la e lelei lava le tasi na maua. Ae a faalua faatolu loa na maua, ia ma fai soo lava. Ia ua tau loa ona loka loa ma le fatu. A, e sao ai la le pese lena le susuga ia Sive. Loka le fatu, matua loka lava lou fatu. Ia, o se lesona foi na mo i tatou le mafuta ma le taimi nei. Afai ona i ai se tasi na o lo o faia lena mea ia te oe, o le faatiga o oe, ia ma maua soo, maua, maua, maua. E le tasi le maua lea ou te talanoa atu ai, tele. Ia, kusa pe tangi. Manatua se le poto i se vaega foi e acting foi lele lakou. Baby, baby, ke le koe whaia. Au ke le koe whaia. Ua uma, ku pau lea. Whamangalo mai au. Koe mai sa mangoa se kasi. U ke le koe whaia. Whamolemole. Ia na toe ave whai le avanoa. A. Ia a whai la whai atu pe avanoa na tasi a leai. Ia a matua foi. A kusa foi ia pe tasi le avanoa na pe maua pe kasi le maua. Aua ne toe aua ne toe se avanoa. Ala fai mai le afioga. Fai mai le afioga le Atua o le mea na e toe fai toe fai foi. Talofa e. Talofa e, talofa e fatalofa atu aso fai aso loka fa kou faku ua malulu le mea. E fefei. Faapena foi ma Tomi Mose Faamoe, ia alofa atu ma outou uma, faafetai le mafuta mai so fai se fatu, faapena foi Tomi Mose Faamoe. Ia, molo fa molo matafeo le aka e mai. Ia, matua, ia lelei lava pe a le a. O tulaga nei, o se lesona foi pese le susuga ia Sive lea aumai. Ia, lelei tele pese le susuga ia Sive, tele aoaoga. Tele aoaoga e maua e tatou. A, se uma ka aku le ola pi. A, aemaise ake pi. E fai fua au lakou ia. Sao le isi ka mo ke pi, a ke pi. Fai fua au lakou ia. O le le se si o mau au. O le le ke ngofo ko kasi a. Mama au a mo lou aunty ma ko fale. La foi kau sue se mea lou aunty lakou ia. Le foi kau sue aku au ie. Sue se se mau au. Ia la foi sue se se mau au aunty lakou. O ia, oi la la sao. Le la se mea la pole fua oi ke pi. Ia fe mai te mai China aemaise a ke pi. A pena foi matafua pe sao. Tai ui mai kai pe se lau loa. Le tatou atunuu le mafuta mai. Matafua pe sao. So mo la ku luga le YouTube pe sue mai pe se pe se te mai tai langa le sanga pe se te au. Leaga e matua restrict lava pese le tamaitai e le mafai soga ave solo e taofiofi lava ana pese. A, Matafua, faafetai le mafuta mai Matafua. Ia, mai latou uma lava mafuta mai, e ia pe magaia i fai o le falai panikeke. Malo le kaukua mo Samoa faauu faafetai lava. A, o le fesili, o le fesili faaoso manatu mo tatou nei, nei taeao. O le a le taimi e alu ese ai ma le tou aiga? A, po o le a le taimi, le a le, le a le matua o lou soifua na e alu ese ai ma le tou aiga, ma e alu e nofo ana oe. Fesili na mo i tatou nei taeao. O le a le matua o lou soifua i le taimi, a matua toatele o tatou le ua o ese nei ma aiga i le taimi nei, aemaise lava Niu Sila, Australia, Amerika, e tai 16 loa tausaga, alu tamaitiiti ia la sue le mea le feleki, a. Ia, a pei o faigata Samoa, e, la e matua, la e nofo ma nai matua i Samoa, a. A o le fesili lava ia ma oe, manatua toatele foi tatou le mafuta mai o le sa, o le sa soifua ifo nei atunuu i fafo. O le a le matua, ia pela foi na foi sa e malaga mai Samoa, e mai sau i nei i Niu Sila, alu i Australia, Amerika, ma isi foi atunuu o le lalolagi. O le a lou matua, ma American Samoa ma Hawaii, a, o le a lou matua i le taimi na e alu ese ai ma ou matua, ua e manao ai e te alu ese, ae pe aisea foi le mafuaaga ua e alu ese ai, a, o le a lou matua o lou soifua, KP, o le a le matua o lou soifua? Aga le pe o ki au mākua, ko le alu ese ma mākua. E 35 o tausaga na ou alu ese ai. E la toatele o latou 35 tausaga, e a toatele foi latou e 14, 16, 15. A. O lea ua taunuu mai le pese o le tamaitai lea o Tula Lepai, i le mai i Missouri, faafetai lava Tula Lepai, le mafuta mai so la keisi lalo, fai mai le tamaitai o Tula Lepai, a pe mesi pese mo le magao mai Missouri, e poto leaga pai Misiluki Sua. Ui fefe po le a mo tupu. Faatalofa atu foi i le susuga ia Elia Aleaga, pena foi Molo Matafeo le foi taunuu mai lana, fe, lana pese. Ia pena foi le tamaitai o Ese Foleni, lea la e sao la fai mai o le Memorial Day is, is the, this Monday. Memorial, i luga o le, o le aso na e faamanatu ai latou na ua maliliu, Memorial. Ia po i latou tugamau pe na fai mai le tamaitai o Tila le Pai. Ah! O le pese ngā o lo fia faalogo ai lou matua. Faafetai lava. Lea alu aku e ka aku le pese. Fai mai a le tamaitai na o Tila le Pai, la fia faalogo mai le tamaitai na o Matalasi, si ona tinā. Ia o lou kaseni na Matalasi mai i Missouri, Amerika. Pese la! Faafetai lava le mafuta mai a latou uma na a tatou fesili na o lenei taeao. Fesili mo oe, o le a le taimi o lou soifua na e alu ese ai ma le tou aiga? O le a le taimi na e alu ese ai ua le fia nofo le tou aiga, ia po ua kuli foi oe. Po ua kuli foi oe lou tama pe ua tuli foi oe lou tina, ia po ua e le fiafia foi i faatonuga a lou tama ma lou tina. Have enough, have enough of them, have enough, I gotta go. Find our life. Tagata leaga sa moe i fafo, ia ma le susuga na Misilikisua, le mo le manao mai atu mai tau le tio le pai, ta te mo si tina na matalasi na Missouri. Pese aoga foi mo tatou. Ou te pese matualalo i lou alofa Tapuai ua masaesai o le upega Teiga pele o Samoa i nuu i fafo Maosiosia i le isi tamata amio leaga Ua tauvalea ai le igoa pele o Samoana. O nisi Samoa i Niu Sila ma Ausetalia O latou faia nei uiga leaga ma inosia Fai pisinisi leaga e gaoi ai tupe tagata Le igoa mama i le tauvalea o latou suafa Tainoino i nei tagata fai mea leaga E maua loa lava sosola lalafi pe tolu tausaga Lalafi lilo loa faauumi o ulu maava Se tau fagalogalo atu i tagata O faiga leaga sa latou faia i nisi tagata. O nisi tagata ua faatitino a latou faiga Toe faavalea ake i latou tatou tagata Fai mai le o atu o ia e faia o pepa malaga Vaai le 8,000 leai se mea o faia Sue atu tagata ua sola ua sui le nofoaga. O nisi o sifi faigaluega faatau taavale Ua inu Saina o Initia ma nai Alapi Taulia taavale sosola ma tupe ua lalafi Ua tauvalea le igoa o Samoa i Aukilani Atili ai lava ona aamu mai o papalagi Se tate aua le le fefefe o nei tagata Ua tuamalie o tupe e maua i auala leaga Fai mea leaga ae ai ia foi se saoasaoa O lana tamoe ae tuli tele e tagata Le sao se tala i lona auvae ua faauaea. Se tasi o sifi sa faatulaga ofisa malaga Ua vao totogi i ai pasese o nai tagata O atu tagata malae valele sauni malaga E ai ma se isi e maua i le lisi o sona suafa Ae sola le sifi i Ausetalia ma ataata Se tate aua le le fefefe o nei tagata Ua tuamalie o tupe e maua i auala leaga Fai mea leaga ae ai ia foi se saoasaoa O lana tamoe ae tuli tele e tagata Le sao se tala i lona auvae ua faauaea E maua loa lava sosola lalafi pe tolu tausaga Lalafi lilo loa faauumi o ulu maava Se tau fagalogalo atu i tagata O faiga leaga sa latou faia i nisi tagata Le sao se tala i lona auvae ua faauaea. Na se faumalie na o le susuga na ia Misilikisua ma le pese na fai mai ia o tagata leaga ia po o le pe o le pese na le manao mai sa mo le manao mai tamaitai o Julius Leapai a fai mai o loo manao mai lava si ona tina le pese na tagata poto leaga ia na foi fautuaga na pese latou aua tatou te faataitai na tagata ia ua matua ia toe ulu lava i le isi Samoa le isi Samoa ia ona o le tulaga lava lea mea o seleni aumai aumai ake au au pepa aumai aumai ia ia ae fiu foi aemaise lava nai tagata foi lele o le kau fai latou pepa nofo mau i so o se atunuu lava ia manatua la matua desperate lava naunau lava latou ia maua ni latou nofo mau ia po o le a lava la le pili e tau mai E taumafai lava latou e togi, togi lava le pili la fai mai, pe fai mai lava e fia afe. Ia, o tupe uma lava na sina aiga, o le a taumafai lava latou e ave uma i ai, ia ona o le taumafai lava ia maua se nofo mau. Ia, a o lena mea o i ai, ia, e leai ma se mea o faia. Ia, toe felaga mai, toe felaga atu e sue tagata na faia. Ia, ua leai se mai, ia, o fai matou pepa ia ai, na fai matou pepa ia ai. Ia, ae maua i fuga le tala, e leai ma se pepa na faia, ia, la ua toe ave, toe ave lea o latou i Samoa. A ua fiu e sue le tagata lea. Tele mea, tonu foi fale taavale i nei Niu Sila. Tele foi tagata ua faavaleaina nisi, ia, ona o le tulaga okaoka e le mau mea o le mau interest, ia le gata i lea o le mau fee. Tele o le mau fee, ia ma le mau mea, ma le mau mea. Ia, na, ia, ae fautuaga lava i le tatou tagata, ia taumafai lava ia fai ma le alofa. Fai ma le alofa i nai o tatou tagata, ia. Ia o le a lava lea, ia matua e tele lava na vea i se vaega fai vaivai lava. Ia ona la e, e le iloa e latou, E oo foi i vaega lea sa faatau latou fale i nei, e matua tigaina lava isi tagata i le i latou fale sa faatau. Ia ona o ka ka lua mokesi. Uma le mokesi i le bank, ae toe fai foi ma le isi mokesi. Ia mokesi uma na e lua e totogi uma e oe. Ia, a o le tupe na, a fai loa e faaletonu ai lau totogi, ia o toe toso foi lea o le fale. Tigaina ia. E maua mai le fale matua tigaina le tagata. E se vaega ua toatele le income, lelei le income. E toatele o aiga na sa toso latou fale. Ia ona o le tai lua mokesi. Ia ese le mokesi a le bank, ia ese foi le mokesi a le isi finance ga. Ia aoga totogi uma ngā mokesi. Oko, ka se kaugata. Faatalofa atu ia Ofei o le fale tafilele fai mai. KP, e 27 ou tausaga ou tuua ai lou aiga. O le kali ngā i lau fesili. Ia manai pe a vili mai. Manai, oi fefe. Matua le tamaitai so le faatoa alu ese ma le aiga. Ia, e masalo ia ai ona o le taimi lea na faaipoipo ai o Feira. Ia sa tuua ai loa nei ona matua. O le fesili la mo i tatou i lenei taeao. O le a le matua o lou soifua? O lea sa e alu ese ai ma lo tou aiga. Ia po o le a foi le mafuaaga o Feira, o le a le mafuaaga? O le fia iloa po o le a le mafuaaga na e alu ese ai ma le tou aiga. Ina ua e faaipoipo, ia po ua e fia alu lava oe e te nofo i lau oe flat, ia ona ua e fia maua lava oe ia se nofo toatasi, saolotoga, ia po o le po o le a lava le tulaga o le mafua ai. O Feira le fale tafilele, le manaia lau tali, pau na o le tamaitai ua tali mai i le tatou fesili. O le 27 o tausaga na ou tuua ai lou aiga, o le kali aku lena i lau fesili lau afioga. Manaia tele tali i le tamaitai na o Feira. Ia, ae atu atu tatou fesili na, ia, ia te oe, po o le a lava lau tali. Ia, pe fia ou tausaga, ia, lea loko ma le fesili lona lua, po o le a le mafuaaga. Aua e toatele o tatou ia mafuaaga le no ese. O le taimi nei, ia, so la kola ka ku le tatou company pisinisi laiti, ia, e foi mai loa, aua ne i aua ne i alu ese. Aua ne i alu ese po o fea lau mea na te mafuta mai luga o le tatou Samoa TV Talasi i luga o le website www.lopaytvradionews.com pe na foi mai luga o le tatou Simple Radio app, luga o le YouTube channel, faapea foi ma le Facebook Live. O a lava mea na te, aua ne i alu ese, leaga e i ai le pese manaia lava lea tamaitai o Molo Matafeo. E fai mai, ka mai ma makou pese ngā faamolemole. Ia, Eva Kuai koe kiki foi o faigaluega. Oh, ia, thank you, appreciate it. Na, lea la ka aku ai le pese na. Aua, manaia le pese. Aua lava ne i alu ese, te faafofoga mai le pese a le tamaitai lea o Molo Matafeo pei ona moli manao mai ai nai Kalaisi A o le taimi nei, sa lau auina atu nai tatou pisinisi ia, nai pisinisi lava ia o lo o faasalalauina i luga o le tatou alaleo. Lea, lea, lea. Ea na, George Go, George Go, le Daniel Oli Club Soso, Music from Young Love Band, feature mai ai DJ Leo, MC Paul's Express Entertainment, le Siva Mua Dance Group, Matua, le siva na a le tatou Daniel Oli, le na o le afaia lea i le Aso Fia, Aso Fia, Aso Fia, Aso 12 o June, Aso 2 o June, ia po o le aso 2 o Iuni, na na fai ai le tatou siva na 10 tala alu fale, free raffle hot bottle ma le cash prize. Matua, aso 2 Iuni, i na le Club Royal, le tatou siva na uri ngalo e te oe, le tatou siva na a le tatou Daniel Oli, Club Soso. Le Pacific Fresh po o le fale oloa pula ua silafia ai e le mamalu o le atunuu, 423 Roscommon Road, Glendon, Manurewa. Tele oloa faamama avega mo oe ma lou aiga. Afio mai loa ma tala mai aao aua ne i e misia latou faapitoa i vaiaso taitasi. Faafesootai ane le tamaitai pule ia Jazz, numera telefoni 09 269 605 po o le 021 400 510. Le Pacific Fresh. Le fale taavale le I Autos Direct Limited. I Autos Direct Limited. Faafetai le afioga i le Aupepe Jova Anna. Le Aupepe Jova Anna, le director na. Lana telefoni lea o le 021 032 5921. 021 032 5921. E te sui fa lato address lea o le 318 Great South Road Manurewa. Lena license, any license, own finance, no more lending. Manatua le telefoni 09 266 4845, 09 266 4845, po o le 318 Great South Road Manurewa. O le tautua a le ClickX, ua matua faigofie lona faaaogaina. Fia lafo sau tupe po o se Digicel top up i ou aiga po o uo i Samoa, Tonga ma Fiti i se taimi vave lava. Asiasi nei loa le upega tafailagi a le ClickX, www.clickxpacific.com. Ua i ai le fesuiaiga o le faatinoina o le latou tautua. Mafai nei ona e transfer sao mai lava lau tupe o lo o fia lafoina mai lau tusitupe i luga o le internet banking a lau faletupe mai so o se vaega o Niu Sila, Ausetalia po o Peretania o lo o e alaala ai. O Amerika o lo o faatapena le faatinoina ai o lea tulaga i le taimi nei. Na o le $3 le tau e lafoina ai lau tupe. Numera e fesootai mo nisi faamatalaga o le 0800 554 2539, 0800 554 2539, pe asiasi nei loa le ClickX, www.clickxpacific.com. O le Samoa Loa Pay i ma le Samoa Loa Pay e-Shop ua lagolago malosi le tatou polokalame o le taeao o le Breakfast ma le Morning Show mai le 6 seia paia le itula e 12 i aso uma mai le aso Gafua seia paia le aso Toonai. Manatua loa ona e asiasi fai le tatou website ma e susuaina le tatou Samoa Loa Pay e-Tune ia ma e faatau ai luma sau pese ina o le faatau a lau pese ina ia le gata i lea o lou lagolago malosi foi lena i le tatou Samoa Loa Pay e-Tune a le gata foi lea o le Breakfast ma le Morning Show a le tatou Samoa Radio Talaave. Ena, o nisi na o tatou kamupani pisinisi na o lo o faasalalauina i luga o le tatou alaleo. Momoli atu ai le faafetai lava ia latou uma lava na, ia nai kamupani pisinisi na o lo o faasalalauina. Ia o nai kamupani lava na, ia, o lo o fesoasoani foi i le aua foi le togiina o tatou pili, a le gata foi lea, ia, le tele o isi mau mea. Ia, lea ua aumai le kali a tamaitai Lomolo mai 26 sa ou tuua ai ou matua ona o le manaia o le ila o le mama auro i lou lima. Oh, ia oi. Manaia tele le tali a tamaitai na Molo. 26 tausaga sa ona tuua ai ona matua ina ua faaipoipo atu i se alii ina o le manaia o le mama. Huhu! Taimi nei o lako le ka aku le pese Molo. Ia e e a foi a e e e e e faakili ila ai ia na mama la. O fai le fale fai mai o le a le mafuaaga le e foi ra. Le fia iloa po o le a le mafuaaga. Matua fai nai mafuta mai. O lo o i ai le tatou fesili faatupu manatu, o le a le taimi na alu ese ai mo matua? O le a le taimi o lou soifua na alu ese ai mo matua? Ia ae po o le a foi le mafuaaga? A, lea ua tali mai le tamaitai o Feira, tali mai o Feira ma le tamaitai o, oi, o le tamaitai lea o Molo. Ia na e pei ona e faafofoga atu i ai. A, la e mo kupu le tatou pese lea e tātā mai. A, sau pea. O lea ua tali mai laua, fai mai le la tali. O Feira, 27 ona tausaga na alu ese ai. Ia, ou te le iloa pe a le mafuaaga. Ia, a o Molo, e 26 ona tausaga na alu ese ai. Ia, ma lona, ma ona matua, ina ua faaipoipo, ina ua iila, o ka se ila. Ia, ou te iloa kua ila, ila a kepi. Ke ke lo kua la ila mai so. I ila lava la le ko suia le ila o le mama, la ila. Siva Vega Valesi Volume 1. E pese la le mo mana mai tamata mo lo mata feo ta atu mo latou ina i kala skeke ia mfa ila tele ai le mama o te fe kalu fai. Mata, se Siva ngā Valesi ia matua le ua fai lava foi sina laitiiti o le taimi le toe ia le la ua faamalulu atu ai i le pese na o tā atu ia. Ia se i tau ia na ua fai lava sina vave o le taimi lea ua tulai mai toe 8 minute ona ta le itula 12. A o le pese lena pei ona manao mai ai le tamaitai o Molo Matafeo mai i i Kalasikeke. Fai mai o le pese lava na e ese le fiafia i ai. Ia fai mai e siva faataamilo. A, manaia le tama na e ka aku i le taimi nei malulu ai. Ia siva faataamilo sola ia ma faavevela ai lou tino. Aemaise ai tatou lea nei Niu Sila ma Ausetalia. Taimi o le vevela o le malulu. A, faatalofa atu ia Ana Siliako Moa, talofa. Ia leaga te lea o kago siaki aku nisi o lo o i luga o le YouTube channel. Faafetai lava le mafuta mai te vaai atu lai. La e mafuta mai ai le toa 400. 400 o tagata la tilotilo atu i ai. Ia alii, kofia, kofia. Au, talitonu mai KP, e se silou KP sole. Ia na o fai o le fale fai mai fai mai se kai mai le pese nofo i Salafai, fai sive. Ia na se i malolo se kamo sive. Ia a koe usu aku foi le faatoa uma le faatoa uma nei anga usu atu lea pese faatoa uma nei. Le sa sela ai. Ia le foi koe usuusu mai lana pese lea. Loka lou faku. Ia se katoa atu e tā atu le pese le tamaitai o. O le tamaitai lenei a o. Tamaitai o fefe kau galogalo foi ia igoa o tagata e talofa e ia ona o le malulu. Tamaitai o Ese Foleni, Ese Foleni le fai mai e pei o se pese Tonga le pese le manao mai tamaitai mai. Thank you very much indeed. Ia sau e ma le indeed. Tale o le ale uiga o le ngā upu. Le ale upu le uiga o le ngā upu le indeed. E pi, se o whailoa mea tagata se le. La iloa mo o le ka vaivai sa le iloa, le la iloa mea tagata le ta vaivai le Ingilisi. Aemaise le Ingilisi. O le matua a le lau Ingilisi. A leaga lau Ingilisi, ia e fai mai tagata e te vaivai, e pe te faavalevalea foi, pei o le valea ia. E leaga ia le Ingilisi e le iloa nanu. Ia a leaga foi lau faa-Samoa. Fai mai e, o le valea foi ia. E le iloa faa-Samoa. Ia o le mea la lea te vaai atu ia oe KP. E pe lavea uma oe mea uma e lua. A, o lea foi ua sau le gagu o le tamaitai o Molo mai. Thank you very much indeed. A lea foi ua e fesili mai po o le a le mea o le indeed. E la ke fesili atoa atu lava le upu. Leaga ou te le malamalama i le fuaiupu atoa lava. Thank you very much indeed. Ou te le malamalama foi i le thank you very much indeed. Ou te le iloa. Faa-Samoa mai Molo. Molo, faa-Samoa mai tatou mea. Leaga e le i aoga ia, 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 ke le i aoga. E ke le i aoga faa-Samoa mai. Pena foi ia Ana Silako malo talofa, pena foi Keke Alatasi Alatise. Ia ma o Favor, se i ka mea le pese anga foi sala fai, na uma fai atu i tamaitai, ia se i ka aku, ia pea se i kau koma mai se kama, o le faatoa sela lava se kama, a toa nofo i lalo. Tamaitai o Tilo le pai mai, thank you uncle, I love you, faafetai lava Tilo le pai, na mafuta mai alofa tele atu mo oe, e le gata i lea o si ou tina, ia ma le tou aiga uma i la i Missouri. Soo falaoa afa, faafetai lava soo falaoa afa le mafuta mai. Skinner Wells, malo gago o le uso, le uso o le tiute, faafetai lava Skinner Wells, na lo mafuta mai na Amelika. Ia, a fai mai lo wi, ese foi na fai mai le tamaitai o Molo. O le ila o lana aulu o lana mama, a le ua fai mai sili a le gofo kasi e free ai le fatu. Aua e fefe. Ia, na, manaia foi na, a le ke pia sao. Leai, e le sao. O lea matua leaga lou fatu i le mea lea e i ai. O lea e fia maua se isi ma te nofo toalua. Sao le isi tama o KP. A, leaga o le vaega la, aemaise latou la ua, la sa, ia la ua pei ua, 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 ua faifai foi ua fiu. A, amata na fiu. A o le amataga la sa manao ai lava. A, fia maua se isi la te mafuta. Ia, a amata foi ua alu alu lava foi ua amata ona fiu tatou. Fai mai loa laia, e, sili lava le nofo toatasi. E sili lava le nofo toatasi. Matafua Pesau. Faafetai lava tamaitai pese ma lauiloa le tatou nuu, tamaitai o Matafua le mafuta mai. Ia la, pau la nisi na te atu ai, pena foi ma le toatele o latou na ua atu i lalo ai Tommy, ia ma uma na lau uma latou suafa. E leai ma se isi na le misi. Pena foi susuga ia Marcus Folau le te atu le mafuta mai, faafetai lava le mafuta mai. Ia le alu aku i lalo fua Lafaele, ia ma vaega uma lava na faafetai lava le mafuta mai. Ah, taimi nei. Lo lako le faasoasoa tatou pese leaga lea ua tulai mai toe 4 minute ona ta le itula 12. Ia, afai loa e taunuu mai le tatou polokalame lea o le polokalame masani lava lea i aso 12, 12. Fai mai le tamaitai o Matafeo, o Matafeo Kuku. O ke le iloa foi le ngā mea o le kuku o lakou. O le a ngā mea o le kuku? Kuka lea, la mea kuka. La mea kuka. O le a, fe kuka mai e ngā mea. E, talofa e, talofa e. A, talofa e tatou fale lia aso lelei, Lily Fritton, na matua join mai o ia i le tatou program. O taimi nei, o loko e ka aku le pese o le tamaitai lea. Oh! Tamaitai o Ese Foleni. Toe faatalofa atu i latou na o lo o mafuta mai luga o le tatou Simple Radio app. Faapena foi ma luga o le tatou website, ia le YouTube channel. Ia faapena foi ma luga o le tatou Facebook. Ah, taimi nei. Le pese la ka aku o le tamaitai o Ese. Fai mai o le pese ngai lelei ke pi o le fesili e fia kauga malamalama ai se mea. Ia na faafetai lava. Indeed. O le a e le uiga o lea upu o le indeed? O le a le uiga o lea upu o le indeed? Fata, Joy? Ua join mai. So le o fata to'o le se faka join. Faapea ui o fata le ua misi e te au le to'o. A le ua ulu aku sa'o a ka ua kulo le join. Fata join. Fata to'o join le ua mafuta mai. Ia le ulu aku loa ka le pese le tamaitai le o Ese. Fai mai le pese o Ese, ia, le ua sau, le ua sau le tatou pese, ia, pei lava se pese koga. Ia, e, pe fiafia le tamaitai Toga, le ke pi. Ua feoai ma le koga. Uia? O le koga lo. O le koga lo feoai ma Ese. pese pe mo manao mai le tamaitai o Ese Foleni, ia mai na i San Jose, California, ia na fai mai le tamaitai, ia o le fai mai e lona pito Tonga, ia na la, ia e lana fiafia ia i pito, pese ia pese Tonga, ona e lona pito Tonga, na tau mai ia le faapea ua feoai ma sikoga ali kepi. Ia, ana na me ninga ka fo pese, I love you so much. I love you so much. Ia, e langa le pese la mana ia foi le faalogologo i ai. Ia, le pese la ka le fia ka ua koe ia. La ka ua koe le no, I love you so much. No, jealous, jealous. Sa o le pese le svaga jealous. Kua jealous a ke pia. Te whatalofa atu ngā whātatoa ola mafuta mai. It's been a while, sole, whau, ma ke pi. Walu i singi e whaama e whaamangalo ngā sala, o i mai sa alu ia i Sydney whaamangalo i o ngā sala. Whamamao le mena alu e sunga ia whatato'o. Alu aku ai Sydney e alu e tau whaamangalo ia ngā sala. Ngā alu e sa, o ngā alu e, ngā le, e rei rā whai ai Sydney ngā alu e moe ai. Moe ai, moe, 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 moe. Moe se se ai. Mamao le mea moe se se ai ka malo. Whatato'o, whatato'o, le mafuta mai whatato'o, e nā sala atu ia i Sydney e alu e whaamangalo ai ngā sala. Oka, okay. Ia, pena foi teina tu mua ma te saua, se alofa talofa, afioga Mr. Nganga, ma lau soa tau o KP. Ua si kenge mua le a. Teine, teine mua, teine, o le teine tu mua. O le whaka whaasao ma le teine tu mua, ma te saua. Se alofa talofa. Ia, whakai lava te tamaitai teine tu mua. Woohoo! Mana ia whare ingoa le tamaitai o teine tu mua. O whai o la ese ua mafakia KP le pese a ia. Ia, ua koe whaasolo mafonga KP kai me o songa, songa whai si o olanga. Wai, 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 wai. Kalo whai. Si songa whai a si o olanga. Ei ma songa whai o olanga o lea lava e okay ia. Te sunga ia Skina Wow, ngango le uso ua, ua malengaiku. I le manuia whawhetai, whai lava sina malulu mātou Skina Wow, i nei Aukilani lava ia. Ia le feololo Aukilani isi vaega o Niu Sila, ua makua malulu lava. Whatatoa ua liva liva aso, e le ese tipoti ku, tipoti, le, le liva liva aso, e le iai se tio i pu. Tiu su ke pi sole o vai lima, o sui ai le vai vai, o tiu su foi, oka okay. Tai lava whatatoa le mafuta mai, mai tau e Nissan Holland. Hello, hello, it is me you're looking for. E nā, tai lava te mai tau e Nissan Holland nā lo mafuta mai, tai lava. Ia mai te mai tai nā o whewa nā lo ata e mai, ia whawhetai lava. Ia lea lava kau su aku wha o le indi. Ali ke pi. Mai kuku, mai kuku le indi. Ia o kere no whai pa whenga walu ngā mea kuku la ko. O le taimi nei, ia, a lea whatalofa atu ia Kenti lo mafuta mai, tai lava Kenti, ia, pena foi tunga Skina Wow mai. Se malo ke pi. Ia, o le taimi nei, ia so lau ka vaai le pese le mo le manao mai te tamaitai le o Feira, mai o Salafai. Ke le iloa la po ai tele pese Salafai lea sunga ia Sive, so lau ka sue mai le sunga ia Sive. E pe isa nga pese Salafai, a. Sive, sau, o fe, isa pese Salafai o iai, a? Sive Walesi, a, isa pese ka wele ngo Salafai. Salafai, fe mai Salafai, ia, Salafai. Salafai sau, ia ngā sai pipi leo te vai o te ai. Salafai te vai o te ai, Salafai, sau, si sau ngā. A, ai ai se se tasi ia, ui se vai. Ia leo te vai atu ia, e le ai lava mai se pese o e vai sai pipi, ia leo sau Salafai, fe ai ai Salafai sau. E ke loa pese la ko ka ku mo te mai tai lo o whenua, la ko ka ku e le pese lea, lenga kusi le sunga le ia Sive, ia lan si te fou le sau nei tua, ia mo tamaitai Salafai uma, fa mai mo mai kai tamaitai Salafai, pe o lea la sau a, se la kunga, se la kunga e pe o lea a, a, ia, pe o sen mai mai kai lo ese, ia, after lava ese. Ia, ese lo sen mai tatou a, le tele ese, ka nga sen mai pese. Ia so la ko la sen la sau, ia le sau, ia, na. Oi lei, o maunga o Salafai, o le tamaitai lenga manao ai, ia o le pese Sive, a, ia ka aku ia le pese, ia tu atu ia le pese ba le ua tau mai, ia na, o na lava na, a, maunga o Salafai. Ia talitonu ia, kalusia ia o ma o po o le pese lea manao o le tamaitai o Feira. Ia ae pei ia ese, pei ia ese ia ua kepi, ia na, e le o Sive. E le o Sive, ese tagata lea o susuga lea Charles Tia, le usuina le pese lea, maunga o Salafai. Ta atu ma le tamaitai o Feira o le fale. Faafetai lava le mafuta mai, e le gata i lea o latou uma lava na o lo mafuta mai luga o le tatou breakfast ma le tatou morning show. Au nei Mr. Gao, pelo kamo KP, luga o le tatou Samoa Radio Talaape. Thank. Faamalie na susuga lea Justia ma le pese na mauga o Salafai, ia pei ona momoli manao mai ai le tamaitai na o Feira, o Feira le fale tafilele, ia na faafetai lava o Feira mo le pese matagofie, na pei ona e momoli manao mai ai. Faafetai foi le mafuta mai. Te faatalofa atu i se vaega le mafuta mai ai tamaitai o Mena McCarthy, McCarthy Jones. Ia faasao e le igoa le kauga, Mackie McCarthy, Jones a Philly Silata. Oi, good afternoon, sorry. Faatalofa atu mai tena Mena, faafetai lava mafuta mai. Morning, mister, faafetai lava Mena le mafuta mai. Ia pena foi ma Lisa Jennifer Mulipola Tigaina. Malo ke pi. Faafetai lava Lisa le mafuta mai. Lisa Jennifer. Ia ma le afioga ia Seiuli Fokualoa Victor Usawa po the General Material mai. Ina mafuta mai nai Samoa. Faafetai lava afioga ia Seiuli the General Material mai. Ina mafuta mai na i malo whamo ina i Samoa. Ina tamaitai na o Feira na faafetai mai. Ia aka mai tamaitai o Feira. Ia ma le susuga lea Fatatofa mai interesting interview atu la epa ia ma ET on TV live get KP to brief you kusu. Na tasi na o tulaga o lo o alu e pe luma le tatou faasoa i lenei taimi. Talofa atu ia Kenti, talofa Kenti le mafuta mai. Ia ma vaega uma lava na ua alu atu i lalo. Masalo na le ia se se le lau atu ala atu suafa. Ia ma tautau atu foi le atu suafa. Ia pei o le tulaga la. O lo o avatu pea le tatou fesili. E le afai, e le afai mai tamaitai o Feira, e le afai ngā foi e māngai ngā lulu po'o lulu po'o. Magumagu le kaimi. Ia, kau mai le pese, o lea lava ia matua. O lea lava le taunuu mai le tatou mana o le upu. Ia, o le taimi lava e taunuu mai ai, ia o le taimi foi na o le a pasi atu ai tatou faasalalauga. Ia, afai lava e le taunuu mai, ia, ke masalo e alu atu lava. Leaga lea faatoa fai atu le tatou live nei. Ua tea le itula e 11, ia, sa fai atu lava nei la tatou live i taeao pō lava. I luga lava o le tatou radio, pena foi ma luga o le tatou website. Tua le website www.lopaytvradionews.com. Na alu aku e le tatou live luga, ia, e leai se ni ata, na o le leo ana te faafofoga mai ai. Pena foi ma luga o le Simple Radio app, na o le leo foi. Ia, lea faatoa atu atu i luga o le tatou YouTube channel, pena foi ma luga o le tatou Facebook Live. Ia, pena tamaitai o Mena, Mena fa mai manuia galuega o le aso. Mena, nai luga o le moega, oka oka e. Te auri, o Mena i luga o le moega. Ia, Mena nai luga o le moega. Ia, nai malulu lava ia, oka oka e se malulu. Tulaga le, ia, ai pei o le tulaga le te vaavaai atu ai. Ai le kaku fesili e na o atu. Fesili na sa avatu o le tatou polokalame, e faaoso manatu foi ma e faaoso fia e foi o manatu. O le a le taimi? O le a le taimi ne alu ese mau matua? Kau mai i, lua uma le tau mai le tamaitai o Feira ma le tamaitai o Molo. Ia, e 27 o Feira, ia, ae 26 Molo. Ia, ona o le taimi uma na le sa o ese latou, no ese ai ina ua faaipoipo la ua. Matua o ese ala ua ma le aiga ina ua uma na faaipoipo. Ia, e tau mai oe Mena. Tau mai oe a Lisa. Tau mai oe a oi lava le vaega, tau mai oe Fata. Fata, tau mai. E mafai na vili mai, ia, afai e tele mafai na vili mai, ia, ona tau mai la ia lea. Talofa atu tasi foi o alo pese o le tatou atunuu musika, susuga ia Toese Alainuuese. Oi leai, e le o ese lea, Toese Nuuese, leai, ese, ese, ese Toese lea. Faafetai lava Toese mafuta mai. Faafetai lava mafuta mai Toese. O le taimi nei, ia, e pei ona i ai le tatou tulaga na e pei ona faasilasila mai le susuga ia Too, Fata Too, ia, e pei ona i ai le tulaga lea o lo o luga la loa le tatou atunuu e tusa ai foi ma le tax lea o faifeau. Ia, lea ou te alu atu ai ia, na, e pei ona fai atu ai ni manatu. Ni manatu sa a le tatou big topic foi lea tulaga. Ia, o le Tulafono ua pasia. O le Tulafono ua pasia. Ae le toe mafai toe fai se isi mea o le Tulafono ua pasia. E pasia loa le Tulafono, ia tau lava po o le a lava le le fiafia o le toatele o tatou le atunuu atoa, ia e tau lava ona tatou usitaia le Tulafono, leaga ua pasia le Tulafono. E leai la se mea tatou toe faapea ifo ai, leai. E le keke'e matou, le tetee le matou vaega, e leai. O le Tulafono ua pasia. E leai se mea toe mafai ona fai, ua pasia le Tulafono, e tatau ona tatou usitaia ia ma faatinoina le Tulafono. Aua a tatou le faatinoina le Tulafono, ia ua falepuipui tatou, ia pe sala tupe foi. A le mafai ona totogi sala tupe, ia ua tatou o i le falepuipui. Ia o le tulaga nei, ia, ia, mo faifeau lava ia, ia a le CCCS. Ia, a manatua lea ua pasia le Tulafono, afai lava tatou te tetee ai, ia faailoa lau tee i le palota o le 2021. Ha, matua faalega lau tee. Ia ma e fai atu loa i ai, o le a ou palota e aveese le Palemia, aveese ma le Kapeneta ma le Faigamalo lea i ai. Ia, ae manatua, e toe tulai mai loa se Faigamalo fou, ia ona aveese loa lea le Tulafono lea. A o le taimi lava nei, o le taimi lava nei e tatau ona faatauaina e tatou, tatau ona usitaia le Tulafono. Usitai le Tulafono, a. Ia, afai foi ia o ni manatu foi lele auina atu foi lele ina ia mafaufau ai foi ia faifeau, ia aemaise faifeau ia o lo o tetee. Manatua nei tupe ia, o tupe o la e ave e fai auala. A, la e avatu lau tupe, aua e te mafaufau fua la e totogi ai loan ma isi mau mea. Mafaufau o la e avatu e fai ai le auala. Le auala lea e fealuai ai lau taavale. A, e fealuai ai lau taavale fou lava. Manatua toatele foi tatou faifeau i Samoa, ia e feoai ai taavale fou. Ia manatua la a leaga le auala, ia feita faifeau. Ua leaga ke se ni auala se, ua leaga ai lau taavale. Ae manatua la, e le mafai ona e faia se gatala leaga e le o tipia sau lafoga. Ae afai ae tipi lau lafoga, e tatau loa la ona e complain i le Malo. E leaga avatu nei tupe ae le leaga le auala. Falemai. A, afai e te susu lau susuga i le falemai, ia ae ke alu atu, tau fai e complain foi, ua tuai tele nei falemai se. Ua tuai tele gaoioi e nei fomai ma nei tamaitai fomai. Na e mafaufau foi la ia lea, o na foi e le o tipia sau lafoga. E leai se mea la e le fiafia ai. A, mea uma lava na. A pe afai e mafaufau foi le faifeau foi lele e alofa i le atunuu, ia fesoasoani, e fai sana contribution, ia po o sana lafoga po o le tax, fesoasoani i le atunuu. Ia afai foi la e te vili atu i leoleo e aumai, leoleo faamolemole aumai, aumai se fesoasoani mai lava i le mea lea e tupu ia i le vesi lea. Aumai alu foi e fai sau tagi leoleo. Ia ou te le iloa la, po o fea le ave ai lau tagi. Manatua o leoleo foi e le totogi e le Malo. O tupe foi a le au totogi lafoga lea e totogi ai leoleo. Ia lea foi e atu foi e faaaoga. E le gata ia te oe e faifeau, ia o le tou aiga atoa lava, si ou faletua ma si au fanau. O lea e faaaoga uma le mea lea. O le a la le mea la ala ai ona le fiafia e totogi tatou lafoga? Tatau ona tatou fiafia e totogi lafoga pe afai o na matua tetele na tupe o lo o maua. Manatua fai mai, na o le vaega lea e ova atu ma le 15,000 agai i luga e totogi lafoga. A o le vaega lea 15,000, ia e le totogia ni latou lafoga. O le mea foi la la i ai, afai la e le totogia lafoga a faifeau, ia e pei lava ona vaavaai i ai, ia toatele latou o lo o i ai galuega lelei a le Malo sa i ai, ia a la ua oo lava i faifeau, ia ona o le tulaga o le tele o le tamaoaiga e maua mai ai. A, tele tamaoaiga e maua mai ai i le faifeau. O lea ua talanoa atu nisi faifeau, faifeau uma, a faifeau foi lele, la e o foi lele, e tele tamaoaiga e maua mai ai. Ia ua talitonu lava au ia, ana faapea e leai se mea e maua mai ai, ia e leai se mea la e galo fua faifeau. A, o la, e tagata uma lava la na o, ia ona o la e maua mai ai ma le, a, la e maua mai ai le manuia. Aua o le a alu la faifeau, a faapefea le, a, a tuua la le galuega lelei lea e i ai, pei o le galuega lelei lea e i Apia, a, la e faigaluega lelei i le Malo i Apia. O le a tuua la le galuega lelei, o le a alu faifeau, ua leaga ke iloa lelei ia, la e lotu foi le ekalesia la e lotu ai, e tele mamao atu le togi o le faifeau la i ai, i lo le togi o ia la i ai i le galuega la i ai. A, a, pei o le tulaga la e faailoa atu i le tatou atunuu, o se mea e tatau ona fai e faifeau pe afai ona e, a, faifeau lava ia, a, e tatau ona, o le alofa, fai mai o le alofa, e sili na mea uma, a. E koe ia le usitai latou ia e togi o tax ma mea pena, a ia tuu mai le mafaufau le alofa, faapea, oh, o le a fai nei mea uma o lou alofa, lou alofa i le tatou atunuu, fesoasoani i aoga, falemai, leoleo, auala, ia, aemaise foi le penisione a tagata matutua. A, lo polisi au, a, po o lau fesoasoani lea o le a tele ai le penisione a si toeaina ma si loomatua. A, a, tulaga nei, a, ok, ok, le manaia o nei faamanuiaga. Pe afai e togi tatou tax, ia, ma e manatu foi, ia, e, e le o ai ia ma se mea o le Malo, la e i ai lau contribution le Malo, la e togi lau maa. Mea uma lea e fai e tatou Nusiofaga, ia, tatou fia togi maa uma, togi maa i mea a tatou aiga, togi maa i mea a tatou ekalesia, togi maa i mea a le atunuu. Mea uma la fia togi maa ai, ah, mea a le nuu, togi maa uma, aua e leai sau maa e togi. Ia, e le, ia, ke fai atu, e fai atu lau tala a matua pei e gaugau i i lava i le tagata, mai, ia, la ke ia pisa mai fua i auala, pisa mai falemai, pisa mai leoleo. E leai se maa o togia i totonu o le Malo, e leai se mea o faia. Ah. O le tulaga lena ia e toe tuu atu i autafa o le tatou Ekalesia. Ia, a tatou faamuamuaina le alofa, muamua lava le alofa. Ia ma le isi mea, o le tatou usitai, matua taitai ia i le sa tofia. A, o pule uma lava e pule mai le, e aumai uma, o se pule lava le Malo i le taimi nei, ia pule uma mai le Atua. A, pau lava le mea, afai e fai le palota i le 2021 tatou tetee pea, e malosi le tetee, e oo ki ai, ua aveese. A, o le taimi lava nei, e tatau ona tatou usitaia, matua usitai lava le faatonuga lea ua aumai e le Malo, e tatau ona totogi tou tax faamolemole lava. Si'a faiga valesi. Pesetaina atu mo latou uma le mafuta mai Evangelist Schuster T. Famuina, Sagafili and Leo Taafale Lolo Tauama. Na foi te tamaitai ia Mena. O le fesili Mena, afai o lea mafuta mai latou uma lea, o le fesili, o le a le taimi o lou soifua na alu ese ai ma ou matua? O le a le taimi o lou soifua na alu ese ai ma ou matua? Po ua e, po le a foi le mafuaaga? O le a le mafuaaga? Fesili la. Pese le masu ngā siva i ngā walesi, pese tusiina lava faapea. Ia, a, fai mai le pese lea, ia, a, fai mai, a, ia, e maua lava oe i se aso. Talofa e! Talofa e, talofa e, solo lava le amio leaga atu le loaina. A o le tatou fesili lena faamolemole lava. O le a le matua o lou soifua na alu ese ai ma ou matua? Siva Vaiga Valesi ma lana pese na lana volume 12 na o lo o faauluina le CD na le Ola Pi, Ola Pi, faapena foi ma le pese la lea lea e sola lava le amioleaga e tuloina. Oka kai sau mia le pese, 20 minute te a le 7 minute 20 sekone. Ia ona o le tau faamatalaina atu lava ia o le le malie o le tamaitai ina ua sola lana mana mea ae tiai o ia a manatua afai lava e umi ia le ika o le tagata ia e umi foi tau faamatala atu lava le pese. Fai lava sina umi o le tatou pese na 7 minute 20 sekone. Ia manatu o le a taofi na ia manatua afai e te fia maua le ia le pese atoa lava ia na o lo o maua le tatou CD le susuga ia Siva Vaiga Valesi. Le CD na numera numera 82 na o lo o maua le susuga ia Sive. Ia na e maua na e faalogologo atoa lava le pese le ta atu i le taimi nei. A pei ona ou fai atu e 7 minute 20 sekone o le pese. Ia ona ua alu le isi maliu ananafi vaiaso na uma atu nei. Ua vaai lea i ai i mea o foi lolo manatua le maliu faafuasei. Maliu faafuasei le tama. Ia ua vaai lea i ai le mafai ona fai se molimau a le tina le tagi. Tagi a uaue le tina. Koe koe a ia oo foi le taimi na oo atu ai oe i le taimi e tanu ai. Ua kiki lava oso le tina i totonu o le pu. Fiu e taofiofi le tina le fiu pei ua tau oso le tina i totonu o le pu o le tuugamau ia ona foi le alofa i si ona toalua. Oo foi le taimi le e a foi e lafo atu i ai mea o palapala foi lele. Ia e laku loa le isi ala a matua ala e tau ai ai. Ia laku le ala la e tu ai le tina. Ia tagi lea o le tina fai mai, e aua, aua le sogo togia ia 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 le maa i lona ulu. Ia fai mai aua le sogo togia le maa i lona ulu. Ia manatua la ua tau ai e tama latou ia ia le soga asu atu lava mea o palapala latou ia fai mai. Fai mai le tina lea, aua, aua, a vaai lona ulu, lona ulu, lona ulu. Ia vai. Ia mea la e tau atu ai, e ke e tau mai ia te au. O le matua mafana lava mafutaga a lenei tinā ma le ma le tamā. A, ese le mafana. Ia, ona e le mafai ona tagi. Oka ka se umi o le o le molimau a le tinā. E uma tuu, uma fai fai le molimau, ia tuu, toe kai, toe toe mai la uma, toe fai foi, toe fai. Ia ona o le le alofa tele o le tinā, le mafutaga o mafana. A, ia, ae o le pese lea e ta atu i le taimi nei. Ia na fai atu lau tala o le pese lea e ta atu. Ia, a lea pei ua break le vaega lea. A, ua break. Ia ua lea la masalo a maliu le alii lea ua alu, ia e leai ma se tagi faapea o le tinā lea. Na le pau lava le mea ifo mai, faafetai Iesu, faafetai Iesu ua alu ai. Ia o le tulaga lea i ai, afai foi ua mafana tele se mafutaga i se ulugalii i le taimi nei, ia taumafai ona faa-break laitiiti se vaiaso pe lua vaiaso, a. Ia ma ia manatua, ia se i tau fai ma tau faavava foi lele, i oo mai la tulaga lea, le tulaga lea le maliu. Ia ae matuai e le tagi ia o la e te ita i ai. Talofa atu Juliana Mauga, seki ai le musika, faafetai lava. Ia faafetai lava le tamaitai o Mena, Michael Jones, Tafili Silate. Ia, manatua, manatua le tatou fesili lea sa uiina atu. O le fia o tausaga sa alu ese ma ou matua. A, fia o tausaga sa alu ese ma ou matua. Ia, o le laitiiti o lea tamaitai e taimi na alu ese ma ona matua. 17 tausaga. Na alu ese ma ona matua. E fea soli. Ia, ae lelei isi vaega na fai mai no ese ma latou matua i le 26, 27, ia ona o le faaipoipo. Pau lava lena mea na o ese latou ina ua faaipoipo atu latou i latou i, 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 la, i, i, le, i latou tautoga. Le ua i ai le taimi nei. A, a le tamaitai lea, 17 tausaga na alu ese ma ona matua. Oka, ae sau kala ke pi tamaitai lea. O le matua leaga le tamaitai sole. E le faalogo i matua ua fia saoloko. Ia, na le 21 foi. E le i oo foi 21 a na ua fia alu ese. Matua tatou 21 o ese ai. Ia na ua 17 le tamaitai sole. Ua fia saoloko ia. Ia la, ia tulaga nei, ua tulai mai ua toe 28 minute ta le itula 12. Ia, ae momoli atu ai le faafetai, ia manatua ai foi ma le tatou faasoa lea na avatu. Ia, e tusa ai foi ma le mea o lo o vevesi ai lo tatou atunuu o Samoa, e pei ona i ai le le taliaina e le tatou CCCS, ia po o le EFKS, ia o le pili foi lele e totogi lafoga. A, e pei ona ou faaali atu ni manatu i le tulaga lena, ia, a, e tatau ona usitaia, ua pasia le Tulafono, o le Tulafono ua pasia, o le mea pito i sili lava ona taua, ua pasia le Tulafono. E le mafai ona tatou toe le usitaia le Tulafono. A, e pasia loa le Tulafono, ia e tatau loa ona tatou usitai. Aua le solia le Tulafono. Manatua afai e tatou te soli le Tulafono, lona uiga e sala tatou, a le sala tupe, ia e falepuipui tatou. A, tusa lava po e fai mai e leai se, e leai se mea i luga atu o le Tulafono. O le Tulafono ua i ai, e le sili atu ai se Palemia, se Ao o le Malo, ia po o se faifeau foi. O le Tulafono ua pasia, e tatau ona totogi tax a lafoga a faifeau, e Ia o faifeau lava ia alofa. Ia e fai nā mea uma i le alofa. Afai e te alofa, ia foai lau seleni, ia ave lau tax e totogi, ia manatua o tupe na o lo o avatu i na i le faleaoga, le aoga, ia o le falemai, ia o leoleo, le auala, ia o le malae vaalele, ia o mea uma ia e faaaoga e tatou, faifeau. Mea uma ia aua e tele foi ina malaga mai fafo, o le taavale e fealuai ai lau taavale fou, ia o le falemai e te malaga i ai e vaai lou siaki oe, ia ma leoleo foi e te vili ai. E te vili ai foi lele, ia, ah, se i oo mai lava e avatu lau tagi lea po o le mea lea ua fai e le alii lea ua kalepe e le alii le matou fale. Ah, o mea uma lava na, nai manatu na e avatu e tatau ona manatu i ai faifeau, faapea ifo lea, totogi matou lafoga. Pei lava o le mea o aiga, totogi le tatou maa i totonu o aiga, le faiga o faalavelave, totogi le tatou maa i totonu o ekalesia, totogi foi le tatou maa i totonu o le atunuu. Ah, faapena. Ia, lea mai le manatu o le susuga ia Fatatoo, e ova atu ma le lagi le fia totogi maa, ae la e oso se fia totogi o lafoga, ae la e leai ni lipoti o le faaaogaina o le lafoga, se o le tala fai soo lava. Ia, na ua manatu latou i le faaaogaina o le lafoga, ae le manatu i isi mea la e faaaoga ai le lafoga. Ah, tele mea la e faaaoga ai, lou manatu faapea e totogi ai aitalafu. Aua, aua manatu faapena. Manatu i tulaga na le falemai, leoleo, auala, ia ma le soifua maloloina. Taimi nei, lea ua toe 24 minute atu le aso ma le tasi, ia ua faamuta foi ma le tautua le tatou atunuu, le tatou breakfast ma le tatou morning show. Momoli atu le faafetai i latou uma lava na le mafuta mai le tatou breakfast ma le tatou morning show. Manatua aua ne i galo ia te oe, lea lava ua sauni mai ia le tatou mana o le upu. Ia mai le Ekalesia le Mount Roscoe Jed, aua ne i galo ia te oe, ia upu faaleagaga. Ia, lea ua uma atu foi le tatou polokalame lea sa fai atu, ia ae tatau lava ona i ai se upu faaleagaga o lenei Aso Toonai, aemaise lava tatou ia e le o pisi, seasea ona oo atu i totonu foi o Ekalesia, ia e faafofoga ai foi i le upu a le Atua. Ia lea, manaia le avanoa lea. Afai la e te mafuta mai i le taimi nei, ae leai ma sau mea o faia. Na la ou nofonofo lava i totonu o le fale, ia ma le potu, ia ma le moega, ma e Facebook. Ia ma e faafofoga mai foi i le tatou alalo, afai la e te pisi, faafofoga mai i luga o le tatou website i le tatou polokalame le la soo mai o le mana o le upu. Ua sauni mai auauna a le Atua, failauga foi, ia aua le laugaina o le Afioga a le Atua, ia le gata foi lea o le molimau, faasoa atu foi i le Afioga a le Atua. Aua ne aua, aua ne i alu ese. E uma loa le live lea e faafofoga mai loa i ai. Mai fai mai le Afioga a le Atua, e i ai aso e tatou te oge ai. E le oge ni mea ai po o a ni mea, ia ae oge ona o le upu a le Atua. Ae ke fiu kau faalogo pea. Ke fia faalogo se upu a le Atua, ia aua leai se taimi. Ae pau lava lea o le taimi. Ah. Ia, o le tatou polokalame lena, tatou feiloai i le aso taeao, aso, aso Gafua, i le tatou breakfast ma le tatou morning show. E manuia tele ia le weekend, manuia Sapati. Le a foi se upu le tautamalii, faamagalo mai le auauna. Ia faamavae atu le tatou pese lea. Ia, e pei ona lea ou te vaavaai atu i, ia, o le pese lea, ia e aoga lava mo isi vaega sia lea ua lea ua tuufaatasia le sakalameta o le faaipoipoga. Ia, a lenei aso, ia manatua toatele foi vaega na ua faaipoipo nei, e pena foi ananafi. Le pese lea fai mai e faamaoni, susuga lea ia Eric Niuvili, tasi foi o CD fou faatoa sau lava i tua, fai mai e matua faamaoni molimau. Afai na te molimau nei i lau faaipoipoga i le taimi nei, ma e kaukō i lau tautoga, e kau la na e faapea ifo, matua e faamaoni ai lava i lau tautoga na. A lea, Tanifa Lasaga, ma le pese lea fai mai o le moni e molimau, ia faatofa atu ai mo outou uma lava. Faafetai le mafuta mai, ia outou uma lava na mafuta mai, a aua ne i galo i le tatou mana o le upu lea o le a sosoo mai tua. O le pese lea mai le Tanifa Lasaga, le susuga ia Piki Brother. Faamavae atu ai, manuia tele le weekend. Tofa soifua. E.